Mówi się, że człowiek wynosi z domu wszystkie wartości życiowe, uczy się od rodziców wzajemnego szacunku i buduje swoją osobowość. Kiedy byłam małą dziewczynką, lubiłam przymierzać twoje mamo wówczas za duże na mnie suknie i wyobrażać sobie, że jestem panną młodą. Dziś, stojąc tutaj obok was, czuję na policzku łzy szczęścia, bo przecież moje sny kilka godzin temu stały się tak bardzo rzeczywiste. Jestem żoną miłości mojego życia. Dziś zaczęła się nasza nowa historia, dlatego odkupując wspomnienia sprzed lat, chcemy podziękować wam za to, że jesteście. Za tysiące wspólnych dni i długą, ciężką pracę, którą włożyliście w nasze wychowanie. Mamo, dziękuję ci, że zawsze byłaś, gdy nieporadnie stawiałam pierwsze kroki, gdy pani w szkole nie doceniła mojej pracy domowej, gdy do piątki na studiach znowu zabrakło jednego punktu. Mamo, dziękuję ci, że zawsze miałaś dla mnie czas, potrafiłaś rozwiązać każdy mój problem. Dziękuję za wszystkie posiłki, które dla nas przygotowywałaś. Za śniadania do szkoły, pyszne kanapki, ciasteczko i orężada, za obiady, które zawsze czekały na nas w domu. Dziękuję również za wszystkie rady, które od ciebie otrzymałam. Dziękuję za twoją opiekuńczość i SMS-y o 22, gdzie jesteś. Mamo, dziękuję ci za to, że stworzyłaś dom, w którym wszystko robiliśmy razem. Jedliśmy posiłki, oglądaliśmy telewizję, a nawet zbieraliśmy truskawki. Mamo, jesteś wspaniałą kobietą. Czuję ogromną dumę, gdy ktoś mówi, że jestem do ciebie podobna. Myśląc mama, mam na myśli wspaniałą, ciepłą kobietę, która potrafi zadbać o wszystko, jak nikt inny. Zawsze była przy mnie, udzielała dobrych rad i wytrwale wybijała z głowy głupoty, których przecież było niemało. Dziękuję ci, mamo, za cudowne dzieciństwo, wszystkie poranne pobudki i najlepiej wyprasowane koszule. Za tą cierpliwość i czujność, której nigdy nie brakowało. Mam świadomość, że nie zawsze było lekko, nie zawsze kolorowo, ale każdego dnia i w każdej sytuacji liczyłaś się z moim zdaniem i byłaś po mojej stronie. Wychowałaś mnie na dojrzałego, odpowiedzialnego mężczyznę i dałaś najlepszy wzór na to, jak zbudować szczęśliwą rodzinę. Tato, byłeś pierwszym mężczyzną, do którego zaśmiały się moje oczy. Dziękuję ci za wszystkie bajki i lektury na dobranoc, przy których tak często razem zasypialiśmy. Za niedzielne śniadania, kakao i smerfy. Za to, że zawsze miałeś dla mnie czas, by porozmawiać, pomóc i naprawić wszystko, co przez tyle lat przypadkiem się zepsuło. By zabierać latem nas nad jezioro, by budować domki na drzewach, by spełniać wszystkie moje marzenia. Dziękuję za to, że zrobiłeś wszystko, aby niczego nam nie brakowało. Dziękuję za uśmiech, który widzę na twojej twarzy zawsze, gdy przekraczam próg domu. Za to, że wierzysz we mnie jak nikt inny. Mój tata, wzór do naśladowania. Człowiek, który zawsze potrafi wszystko naprawić. Na wszystko potrafi znaleźć odpowiednie rozwiązanie. Mogłem się uczyć od niego całe życie. Nie tylko wymiany gniazdka, czy zarządzania domowym budżetem, ale przede wszystkim siły i wytrwałości, którą okazywał nam każdego dnia. Tato, pokazałeś mi, jak być głową rodziny, jak brać sprawy w swoje ręce, stojąc za mną murem. Nauczyłeś mnie, jak samodzielnie iść przez życie. Dzięki tobie jestem w stanie stawiać czoła wszystkim problemom i za to jestem ci niezmiernie wdzięczny. Kochani rodzice, dziękuję wam za niego. Macie wspaniałego syna, który chroni mnie i wspiera. Jest moim ramieniem, które każdego dnia dodaje mi odwagi, by odłożyć na bok rozsądek i pójść czasami za głosem serca. Kocham go za czułość, dojrzałość i to przesiąknięte miłością spojrzenie, które od ponad 5 lat wcale się nie zmieniło. Chcę być z nim do końca swoich dni i dzielić z nim każdą dobrą i złą chwilę, radość i smutek, szczęście i nieszczęście. Kochani rodzice, dziękuję wam za nią, za cudowną córkę i zaufanie, jakim mnie obdarzyliście, oddając ją w moje ręce. Wybrałem ją na całe życie i obiecuję zrobić wszystko, co w mojej mocy, by każdego dnia czuła się ważna, kochana i piękna, będąc jej zupełnym przeciwieństwem, idealnie ją dopełnić. Mówią, że rodziny się nie wybiera. Jednak my cieszymy się, że wychowali nas tacy wspaniali ludzie. Kochamy was.